Асылым, ғашығым, айтшамаған, ашығын, еу-еу. Бүгін ұтылған адам бізде осылай өлең айтады, достар, осындай бір керемет өлең шырқау керек. Нұрченел қайда екен, қасымына жұтта көрінбейді. Қақтасын, қақтасын, қақтасын. Ойбай, мынау не чоза мутант, мынау. Ассалаумағалейкум. Бергелі бері. Әй, құлап бөлетін болдың ғой, ай. Ой, не болды, мен мұндам ғой, не оққады? Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Не істерісін яқты, мен сен де ойлап көттім, жаңа қорқып көттім. Біз жүрген ғой сол, чөтен бүгін не істейміз, айт жөрсе бүгінгі серияда біздер өте қызық нәрсе істейін деп отырық қой жалпы. Бүгін дейтін біздер дейтін мына баспалдақтарға, түбі жоқ баспалдақтарға мына көліктерді шығарып жарыстыратын боламыз. Және де әр көлікке қанша минуттан беріледі? Бір минуттан берілетін болады әр көлікке. В общем, дәріске қызық болайын деп тұр. Бұл жақта дейтін неше түрлі көліктер бар, өздеріңіз көріп тұрғанда қараңыздар, дажы дейтін гигантский көліктермен бітеді соңында. Люмузин дейді ма, киберпанктағы көліктер ма, вообще кибертрак деген көлік бар, который вообще шықпаған. Алдын янын. Короче, осындай қызықты-қызықты көліктер участвовать етіп жатыр бізде, қатысып, сол үшін кімге балет етесіңдер, сразу айта беріңдер. Және де біз қайсы жағын таңдаймыз, кімді таңдаймыз? Осы жолы честный жарыс болады, достар. Ұтылған адам өлең айтатын болады соңында. Ачкон бәрін санап, бәрін дәріске қылатын боламыз. Давай, сен оң жақтан дейсің бе, сол жақтан дейсің бе? Маған бәрібір, екі жақта мықты сияқты. Бір жақта сау. Екі жақта мықты таңдайын десем. Өзің ұнаған таңда, давай, сен. Осы жетін ап тұр, соңғы жақтағы көлік қызық болып тұр маған. Сен оң жағын таңдадың ба, значит, мен сол жағы онда. Давай, кеттік. Бастаймыз. Әр көлік бір минуттан, достар, алдындағыдай сөз жібермейтін боламыз. Давай, гитараңды таста, ұрсын. Кеттік, отыр. Айнақ. Отыр, отыра аласың ба өзі? Арбылдың деген отыратын жерім, ойбой. Ой, мен де отырамай жатырмын вообще. Отырдым, отырдым, әйтеуір бір нәрсе отырды. Тұра бер, отырады өзіге. Так, бізде міне мынандай көлік, қара. Салоны дейтін. Үйде. Осындай газовать етіп қояды. Сен дикон айтқың керекші, дикон айтқың. Қатты кетіп тұрсың ау. Менікі. Ойбай. Қандай сенікі машина қызық екен, иә? Базар жоқ нанғара. Қызық жарсайын деп тұр ғой. Давай да сөйдіп. Дерзкий гонка болайын деп тұр ғой. Сол ғой. Так вообще бұл қандай машина анау? Мен білмеймін ау, қандай бір түрлі знақты. О, мынау не ғой анау? Ат нет. Honda екен менікі, прикинь? Менікі. Maserati. Иә, Maserati. Атын айта алмай қалдым. Менікі жүрісі дерзкий ғой. Ебой. Ебой. Бізде таймер қосылады, давай кеттік. 1, 2, 3, таймер қосылды. 1 минут әр машинада, достар, кеттік, жарысамыз. Уақыт ішінде қанша баспалдаққа шығады екен мынау қыз. Ебай, сен ұштың ғой. Уа, мен үш барады аяқтан, сайты байды. Баспен қадалып қалдым, кабриолет. Екеуміз жерде қадалып қалдық. Әдемілеп келіп, о, давай шықты. Ой, минут обнуляться етіп кетті ма, бір нәрсе болып кетті что-то. Ладно, біріншісі ұзақтау болсын, ары қарай бәрі частный шайқас болатын болады. Болдау, мен қадалдау. Қадалдың ба? Сен не қадалдың? Мен шығып келе жатырмын. Алты. Давай, жеті. Мен сәл асты биіктеу ғой сенікінен. Но базар жоқ, мықты шықты, анау машиналар. Ең бірінші машиналар былай шықса, мен білмеймін қалғандарын. Жетіде жүр ғой. Барлығы джип, мип қой, көрдің ба? Қалғандарын барлығы вообще бешіне шығады. Эх, болды. Очень надеемся, давай. Өлген күніміз осы. Менікі арты итеріп тартып тұршы, артпен шығып көрем ау. Сен қолдан шығып кетейін десем болмай қалған айтылды. Сөзі, уақыт бітті, бітеді қазір, бітеді жі. Бізде еще білесің ба, сәлі ұзақта ойнаватырық, 1.5 минут ойнаватырық бірінші жарыста. Ладно, 1.5 минут болса да. Все, болды. Бітті. Бітті ма? Иә. Екеуміз де бір жерде қадалдық. Екеуміз де алтыда қадалдық. Иә, все. Вообщем, өздеріңізді көріп тұрғандай, Динара екеуміз де алты деген санға жеттік, қараңыздар. Иә, бірдей. Бірдей, оны нақтыра айтамыз. Алтыда алты болып отыр, тең бе тең. Чотан, брат, немене істеп жатсың, мен түсінбедім. Істеп, мен билеп тұрмын. Немесе менде дайындық кетіп жатыр. Мынау немене пәлі көлік өзі бір түрлі бір қызық көлік екен да, е? Менікі дерзкий көлік қой, көрдің ба? Қазір көрейін деп жатырмын. Не знак мынау, сының знагы тұр әйтеуір. С спорт қой, значит. С спорт? С емес ау мынау. Мынау менікі дейді, мына жақта қараңыздар, вообще гигантский, точно сенікін ұтып кететін шығар деген үміттемін, бірақ білмеймін енді. Көрейін. Бұл жақта енді түсініксіз, қай көлік мықты, сол отырады, отырайық. О, есігі жоқ, салонын көрейікші,
салоны бізде дейтін. Менікінің дескеген, менікінің атын қарасай, Цифмото деген ат. Цифмото ма сенің сонда? Цифмото. Еші де просто баг еткен дейдесін. Малыш, дескі, кән, газы. Жоқ боласың, ғой, мынау мен жағы. Кеттің ал кесе. Қара, тоқтат, мынау мен көрсетіп көрейінші, фак. Қалай көрсет, фак. Сен көрсет олама, кән көрсет сен? Ишінен көрейік, ішінен. Көрсет олама не, сен персоназың? Ишінен білмей, ішінен көрсет олмайды ау. Кән. Көрсет олам. Не істеп отыр? Типа көрсетіп тұр ғой, типа я, көрсетіп тұр ғой. Олшын, достар, кеттік ана жаққа қарай, кім енді ұтатын анықтайтын боламыз, давай, сана. Так, 1, 2, 3. Все, таймер қосылды бізде. Динаран қат жүреді. Кәдем кет бұрын. Ема, көп кішкенде, ойбай. О, рахмет. Мен сен артын өзімші өп көлі. Мына раундта сен ұтылдың. Ема. Достар, бұл жақта қандай көліктер деп атқан шығарсыздар. Бұл жақта өте ерекше көліктердің бәрін алып шықтық. Яғни асты биік көліктер. Соңына қарай, вообще асты биік көліктер болады. Ерекше көліктер жарыстырып отырық қой. Сосын лайк басып, комментарий жазып отырыңдар. Итер жеш, по-братски. О, рахмет. Ладно, достар, Динара көмектесе қызғы не дегенмен. Ойбай, мен маған шығамай отыр, ой, құрсын е, маудылы болмайды. Майрум керек. Мен көмектесе алмаймын осы. Көмектеспесем маған. Комиссияны ұтуым керек, болмайды, шансты қолдану керек. Қана ест, ұтылған адам өлең айтады, ал мен өлең айтқым келіп тұрған жоқ. 10 секунд қапты, уақытты ұмытып кетпейік. Опа, шығыватырмын мен, нормально. Нормально, 7 секунд. Мен ұтып кетейін деп тұрсың. Давай, ебой, 11, давай. Давай. Атса, бітті, уақыт бітті. Ой, шығамай қалдым даған. Мен де шығамадым, қарайшы, осы тағында. Мен 10-ға жеттім, қасына қоқ қойып. Ал, мен 8-емін. Мен 2 ұпай ұтып келе жатырмын, Диконай. Диконай бізден ұтылып келе жатыр. Көз тұранда 16-14 болатыр. Келес көлік, нені, Land Rover, сенкі? Менкі Land Rover. Доджи ғой сенкі. Доджи. Ойбай, менкі дейтін, нау, не тасетін Мегамы күшті, Африкада жүреді ма? Африкада күшті ол жүреді. Сен көліктерін бәрін алдылар үлкен, е? Сондай ма, білмейм. Өзің ғой не ақты қарап таңдамайсың ба? Ладын, қарамай таңдадың ғой. Келес жол жақсылап таңдайтын боламыз. Давай, бастаймыз. 1, 2, 3, go! 4 дөңгелек тартады екен. Гетілақты алтыңдамайды, неге бенің үстіне бе сұрайды, неге алғыз. Аударылып соқ. Обана! Уақыт тез өт өтір, е? Да, тез өт өт вообще. Бірақ мен құл 1 минутты үлгеріміз керек қой. Так, 7-дем мен, давай, осы жол, Динара әдемлеп тұрып бізге өлең айтып береді сияқты, достар. Айтып бергім кеп тұрған жоқ мен жата. Неге? Әншісің ғой сен мұқты айтуың керек қой. Айтып кеп тұрған жоқ сияқты. Мен вообще өлең айтып кеп тұрған жоқ, айтамайым. Әдем шығатын. 15 секунд. 9-ға шығамыз ба? Шықпаймыз ба? Мен білемін. Мен қинай алмай атырмын дұрыстап. Қина. 8 секундта үлгересің ба? Давай. 5, 4, 3, 2. Тағы бір. 1. Болды. Таста. Саналмайды жа. Мен 8-де. Сен 7-де қалдың. 7-де надо. 8-7. Диконай отылып атыр бізде. Соңғы көлікке үміт артып тұрмын мен. Не ұлтын ауырсын? Үш ұпайға Динара менен ұтылып келе жатыр. Сені не мен көліктердің үстіне шығала бере дегенсің, ай? Мен конкретно номер 1-мін. Осы сол ұтамын мен. Ұтамасаң ше? Ұтатын сияқтын. Бірақ екеусі бірде, қараш, мен көрақ цвет дейске. Сен цвет әдем екен. Давай көрейік енді. Қай көлік ұтатын, қай көлік мықты екенін. Көрейік ал. Нашеті көк, нашеті розовый атак. Салонына тоқталатын болсақ, өте-өте кәдімгідей салон, сырты дейтін мынадай бір дәрісті көлік. Диконайдікі болса, қандай? Менкі тоже простой, әйтеуір Форд Раптор ғой менкі, қарайшы. Давай. Чо там, брат, денен квадрат, сана бастаймыз. Дайынсың ба? Кеттік ал, санын майқы бастайық, 1-2-3. Кеттік. Газ, сен кісегіде қат жүреді, байқаның ба? Мен кісегіде қап қалай береді, қалып қалай береді. Ема, жоршу атырмын, ойыма. Сен бірақ қадымды шып-шып қатын ажақ. Алды төмен ше? Мен алды тиіп атыр, мен шығамай атыр, сразу артпен көзі көрек, максимально қолдану керек.
Қалдыңға сияқты. Сен білесің ба, менікі де Ford Raptor ма бір нәрсе ғой. Воу, шығады. Опа, давай, менің көлігім. Мен жете алмайсың. Жете алмайсың. Сен жалдың жалды мен шығып атсың ғой, сен не деген мықты адамсың, әй. Мықты көлікті алыпсың да, әй. Конечно, мен білдім осы көлік айырып кететінді. Эх, маған шығамайтын шығарсың енді. Шығайын деп жатыр ма? Шығарын деп жатыр. Жынды десе жынды. Сенен үш ұпайға железін отып тұр ма? Көрдің ба? Оо, шықты мен. Алтыға шықты. Қанша? 3 секунд қалды. Алтыға шықты. Бір. Бітті. Так, мен. Менікі 6-да қалды, достар. Өздеріңіз көріп тұрғандай көлік мына тұр. Дикон айтын бізде ең лидерші 11-де қалды. 11 Дикон. Ю, молодец. Молодец, Дерск. Құлап баратқан кім? Азыр. Тоқта, мен түсінбедім, сен сонда мені осып кеттің ба? Бір машинаның арқасында сен осып кеттің, прикинь. Өзім ғой, конечно, мен білдім, сезім сол осып кететін. Не енді мына көлігің енді ұтамайтын шығар, асты менікінен түсін. Сен бір алдын көтеріп ай дейтін сияқты бір андай. Как будто бір алдын көтеріп тұрып ұшатын бір раллиный көлік қой. Рейза дейді, Рейза Студиос. Има менкі розы. Оң қойш, менкі кибертрак. Даңғарасаңыздаршы. Қызыға сен. Тесла ға, Илон Масктың шығарған машинасы ға. Ба, Илон Маск шығарсаң да бізде шанс жоқ десейші. Шанс жоқ қа дейші. Электромобайл ға біз кәлі электромобайл. Милчас дейді. Дауыс жоқ дейші. Иу. О, шық бәтті прикин. Менкі ол дауыс. Жүзік пайда болды каким-то чудом. Че там, брат? Менікі іші осындай, сенікше. Менікі көрдің ғой жаңа, мен бір түрлі мынандай бір нәрсе, немене бәліш, панырым. Бір түрлі бір нәрсе. Давай. Ал бастаймыз а? Аха. 1, 2, 3. Go! Окей, let's go, поехали. 1 минутта қай көлік. Ойбай, менікі. Уау, улетай. Үстімнен сен күшті күлесің ғой, Дико. Ұшып жүрсің ба? Эх, нағыз шайқас болатыр ғой, а? Нағыз шайқас қой, нағыз. Менкі сәл. Артымен көрге. Не дотягивает. Менкі бәле, а? Менкі бәле, достар. Сенкі бәле. Мә, кім өлең айтады? Сенкі бәле ғой. Бәле ғой. Артпен шығалады жар. Қанша 30 секунд қалып қош, пожалуйста. Қамайын. Ай. Кәме максималды түрде бұл машинаның машинистің қолдануын керек қой. Шетпен хоба. Бұл алдымен жақсы шығады, артымен жақсы шығады. 17 секунд. 17-14 секунд. Давай, кибертрак. Блин, оған шығамай жатырмын. Сен де шығамай жатырсың ба? Иә, мен де шығамын. Слава богу, қалдың ба машинаға? Қиналсаң менікі де шығады, бірақ уақыт. О, шықтым. Е, маған шығып кетсең, Давай. Болды, уақыт бітті. Саналмай ма? Екеуміз де ұсақталды. Шықтым ғой мен, бірақ көрдім ғой. Саналмайды ғой. 9 екеумізде де. Тоз. Жарайды. Әлі қалып келе жатырмын. Соңғы көлік ұтатын шығар деп ойлаймын енді. Ұтпаса. Ойлайдым, қа көреміз. Өлең айтатын адам уже анықталып жатыр дейсің ғой, примерно. Мынандай көліктен енді шанс жоқ. Йо, не деген көлік мынау. Мынау соңына дейін бармасаң енді білмеймін мынау енді. Сен оң қойшы, менікін қарасаң менікі де халям малям емес, не көлік мынау. Бірақ алдым бүйтіп. Қарасай дөңгелектерін. Сен вообще менікі осып кеттім. Қарасай мынау не деп тұр, мына жерде регалиин деп тұр. Құрсын, оқымай ақ қояйын иә. Астынан өтіп кетемін. Оны қара. Жүгіріп барамын да астынан өтіп кетемін, қара. 1, 2, 3, 4. Ой. Сырғана өтіп кетемін ба деп ойлаймын. Ладно, отырайық кеттік. Еу, базаран ой. Ал үшін көрейік. Е, мы Мазерати ма? Іші дерзкий ғой, менікін көрдің ба? Жынды деймін. Сенікі ма? Иә. Ішің көшкен? Іші ГТА-ның кімдей? Четко. ГТА-сы дайын, конечно. Кәне, не, жүрісі жынды ма? Е, жүрісі жынды. Е, менікі де жынды, ты че? Решайши, осылы көлікте. Менікі төрт дөңгелек ұрлады ғой, қарасай көрдің ба? Қара көрдің ба? Менікі де. А? А, сенікі де төрт дөңгелек ұрлады ма? Қара. Бірдей екен ғой. Все, давай, бастай. Бәл характеристика жаңа почти бірдей сияқты, менікі просто дөңгелек дәу. Ал 1, 2, 3. Кеттік! Мен берледі ә мынандай көліктерге. Иә. О, Дико? Қандай өлең айтасыз? Қақтағы өлең мынандай. Қандай өлең айтасыз? Мен кетіп баратырмын. Мен смело кетіп бара жатыр.
Опаңай. Мен сырғанақ қойыма. Сен дөңгелек андай бір түрлі ғой, көрдің бе? Дөңгелек жоқ қой сенде, көрдің бе? Андай бір не сияқты темірден. Я, менде дөңгелек бар. Мен қау күшті шығып бара тұр ба. Мен білесің ба, рекорд уже бұл машина рекорд жасап. Мынау не біле қисала-қисала кетіп. Арт шығып жатыр бірақ, шығады, асықпай, асықпай істесе, асықпай. Жай, жай, я. Так, а мен қазір білмеймін қалайынан шығатынын. 14 ақ секунд. Давай, давай, давай. Өлең айтқың келмейді, 14 ақ секунд. Давай. Сенгілген оқылашқа. 7 секунд. Давай, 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 давай. Да, уф, уф, хотя біреуге шық. Хотя біреуге шық. Хотя біреуге шық, давай. Біреуге шықтан. А, бітті уақыт. Бітті, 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 бітті. Қал, мен шығып үлгердім, сен үлгермедің. Има, жалко. Ен шыққан соң шығат, шығат, шығат. Так, сен болды, саналмайды, сен 10-да қалдың. Ладно. Мен 13-те қалдым. Има, на бір. Кім ұтқан көреміз, 13 и 10. Давай, кеттік. Че там, диконай? Нечесі на ой, има. Қайда ой, нормально бәрі. Мен кішкене уақыт жетпейді. Ой, мен уақыт болсын, мен вообще алысқа кетіп қалатын ем. Қарасай? Ну, вот, көреміз, давай, әшін. Давай, но бірақ сен ұтылдың өлең айтасың қазір. Ладно. Максималды түрде қолданып көрейін деп жатсың ба машинаны? Иә, бірақ қолданып қолданып. Болмайтын сияқты. Мен болады, болады. Жай, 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 жай. Қисалаң, қисалаң. Ал, менікі қараңыздар, менікі де кете береді. Әй, жын. Бүйтіп, ой. Кете бермейтін сияқты ма? Ой, давай, давай. Қопал көлік басы. Разгонмен керек, разгон. Қопал болып жатыр сенікі. Да, настоящий қопализм. Былай барамыз да, разгонмен барамыз да. Менікі шығады, бірақ білмеймін қалай шығатынын. Қазір көремін. Давай, опа. Менікі шықты. Мынақта просто машиналар не де слишком ұзын ба менікі. Давай. Бұл қош, осы мен шыққаны көрші, ары қарай шығамайды. Қара түтін қуатып мені. Қара түтін, ема. Төрт дөңгелегі. Қандай түтін жизни не бола ғой сен? Мен кіте шығайын шығайын деп оп, шығамай қалатқан айтам да. Все болды көп сөз бе, өлеңімізді айтайық, құрсын, сен айтасың. Қоңғыт тастан өткен күні. Тоқта, күшті қып, гитара ұстап қолыңа, давай кеттік бастаймыз. Бізде бүгін өлең айтатын Динара ханым. Давай, мен бүк-бүк деп тұрам, бит беріп тұрам, давай. Давай. Батып кеттім, сені көрсем жүрегімнің түбіне. Тартасың өткен күннің түнімен. Қоңғыт тастан өткен күні, құрап соқ қалды еккен күн. Өткен баста ұйқысыздың. Давай, давай, давай. Таңдарға ида еді, төккен нұрын мұңға батып, тағы да үміт үзілім ұқсап қалып жүрегі. Ей, сіне өлең айтсы! Все, бітті. Бітті ма не? Бітті. Үй, все, онда дауыстар, давайте! Подписка, какашка, дозор. Сәскенше, сау-саламат болыңыздар! Лайк, подписка, ұмытпаймыз, подписка. Давайте, достар!